Imen ek lisyen domestik i en relasyon ki dat bokou, bokou letan. Dimoun i bezwen lisyen, e lisyen i en tre bon konpanyon, gardyen ek en zanmi pour son met. Depi lanfans mon annan lanmour pour lisyen, me selman apre mon'n dan lapolis, mon'n al kot dog unit, mon'n upgrade mon konesans plis ki sa, e anmenmtan mon'n fer en pe leson, me mon annan plis sa konesans, plis sa bagaz, akoz sak lisyen sakenn i annan son mantalite. Ou konpran mwan? Mon parey mwan, mon kontan travay son Rottweiler, Shepherd, Boxer, bann lisyen koumsa ki very have a good behavior kot lakour, ler ou pa la, li i sa sekirite permanan kot lakour. Mon lisyen i reprezant parey mon fanmir kot mon lakour, e nou plis ki en dalon, nou relasyon ansanm i very close, se kanmarad, me kanmenm pa toulezour ki mon la kot lakour, akoz mon kit li kot enn mon zanmi, mon koleg travay, me selman antre mwan ek mon koleg travay, nou annan en bon relasyon antre kanmarad. Nou share, parey ler mon ganny mon peye, mon donn li en pe, lanmwatye larzan pour li kapab partaz, nou aste manze ansanm. Anmenmtan li i sa dimoun konmsi ki kit sa leze kot sa lakour. Parey mwan ler mon pe vini, mon pe monte, mon fer li konnen si i annan manze pour aste dan semen, i dir mwan, mon pase, mon pran, e mon anmenn la, li la, li pa la, mon kit la kot lakour. Apre si i annan delo pour bate, whatever, pour lav lakaz, swa pour anmenn lisyen pour marse, mon fer li. Apre mon call li, mon dir, be tel keksoz in ariv koumsa, si i annan li, parey i annan lisyen i annan maladi, mon pran dan mon transpor, mon ale, mon al anmenn lopital, apre mon fer li konnen ki bann depans ki mannyer keksoz in pase. Well, mon konnen i en klise ki bokou dimoun i kontan servi, ki nou lisyen, it's part of our family. Me selman, senserman, zot vreman parti mon fanmir. E pa zis ki zot parti mon fanmir, they are my friends, they are my very good friends. In fact, mon bann premye lisyen mon ti rode apre ki mon ti pe struggle avek depresyon. E lisyen so faithful, zot vreman faithful, zot pa judgmental, and they'll always be there for you. So, sanmenm sa ki mon lisyen i reprezante. I got dogs because of this. Premyerman pour mwan menm. E this is what they, ki zot vreman reprezante pour mwan, mon fanmir, me my close friend. Anba Lalwa Kontrol ek Proteksyon Lisyen ki'n vin an fors an Avril sa lannen, sak lakour oubyen propriyeter i bezwen anrezistre tou son lisyen. I annan dimoun ki annan lisyen, e zot lisyen dan sa fason ki i pe ganny sonnyen, oubyen ki pe ganny trete deor dan gro lapli, e sa i fer ki i pa en fason pour tret en zannimo. E vwala sa lalwa akoz in vin an plas. E menm i annan en lot laspe, laspe kontrol, kot ou annan en bon pe lisyen dan popilasyon, sirtou ou bann strays, e i sipoze annan en fason kot ou kapab atrap sa bann lisyen ki dan popilasyon, par egzanp dan bann dump site, e menm lo larout piblik, e met zot dan bann landrwa apropriye pour ki ou tir zot an sirkilasyon. I rekomandab osi ki lisyen i ganny sterilize atraver en prosesis ase senp. Pour sa, ou kapab kontakte klinik veteriner Union Vale oubyen SSPCA lo Zone 20 Providence pour en lapwentman. Nou annan bokou benefis ki sterilizasyon i anmennen pour en zannimo. Ou pou war en long term benefis mainly, en. Par egzanp, pour en mal, i annan mal ki i exhibit bann behavior, par egzanp, sove, al rod femel, bann keksoz koumsa, sa i redwir. I pa ariv la pour la, i annan dimoun, par egzanp, konman in sterilize, i ekspekte konmsi son mal i asiz kot li, me i pran en pti pe letan, akoz i pou ankor annan en pti pe remnants sa testosterone dan son lekor, so i pou ankor annan sa pti marsayman, bann zafer, me selman apre letan, ou pou war li vin pli slow, i reste kot lakour, i pli trankil konmsi per se, en. I annan bann mal ki cryptorchid osi, ki enn zot bann dizef per se, i pa desann. So la li, i sov li dan benefis, i kapab ganny en kanser pli tar. Lo sa enn ki reste anndan. Ou konpran? Li son surgery en pti pe pli konplike, bann mal ki cryptorchid, akoz ou bezwen al ouver vant epi rode kote sa lot dizef i reste ki pa'n desann. Ok? Lo kote femel, bokou, bokou benefis. I annan dimoun ki mazinen, a, mon pa pe breed mon femel, mon pa pe krwaz li, akfer mon bezwen steriliz li? Me letan son matris i reste anndan, i pa pe ganny servi, son bann hormonal changes i kontinyen, lannen i ale vini, i annan bann sanzman anndan. Me prezan i devlop bann problenm dan matris. Bann changes dan son internal lining, i lead to parler ki nou apel pyometra, which is en lenfeksyon dan zot matris. E sa, si ou pa detekte li boner, i kapab touy ou lisyen osi. Akoz parler ou pa realize, a, ozordi i pa'n manze, en pti git trankil ozordi. By the time ou realize, pyometra in fini pran lefe, ou kapab ganny septisemia, ou perdi ou zannimo. Plito ou konnen, ou pa pe krwaz li, ou'n fini deal avek sa bann zafer, i la. I annan sa bann behavioral changes osi, parey mon pe eksplike, zot pli ou la, pli anvi reste kot ou, pli anvi dan ou lipye, konmsi parey ou anvi ou zannimo i la avek ou, ou pou war sanzman apre sterilizasyon. Progranm sterilizasyon i fondamantal akoz nou touzour krwar dan minimiz kantite zannimo ki ganny zete dan lasosyete. Sterilizasyon i enn fason ki ou kapab fer sa. I annan bann, ou zet serten liter an plis, or akoz ou pa konnen kot ou pou ale, ouswa ou senpleman pa anvi anmenn li kot en shelter. Nou anvizaze pour nou maintain sa langazman kontinyelman avek piblik e avek gouvernman tou. Akoz nou anvi ki dimoun i kapab annan sa servis available pour zot kontinyelman. Nou advise dimoun pour swiv sa bann guideline ki nou met devan, ki bann veteriner i met devan, ouswa nenport ki lorganizasyon i met devan zot, pandan sa 11 zour spesifik. Ki mannyer pour pran ka avek sa zannimo apre son loperasyon. Akoz nou kapab evit en ta konplikasyon, even lanmor en zannimo, senpleman par swiv serten guideline ki ganny set e ki nou met devan. Ou pa benny sa lisyen pandan sa 11 zour, ou pa les li al dan later mouye, dan zerb mouye, e sirtou ou konnen dan pei tropik, ou pa ni konnen ki ler lapli tonbe. I kapab tonbe, i kapab sek la, 5 minit lapli, ou zannimo i la, i al taye deor, i annan sa bann lenfeksyon ki kapab gannyen. Si ou vreman kontan ou lisyen, ou bezwen asire ki ou ganny rekonnet legalman konman son met. Anba sa nouvo lalwa, tou lisyen ki annan 3 mwan montan i bezwen ganny anrezistre. Ler ou anrezistre ou bann lisyen, ou steriliz ou bann lisyen, ou pa pou ganny okenn problenm parey pour lemoman. I annan dimoun ki zot lisyen ale i fer pti baba. I annan bann ki anmenn kot nou, i annan bann ki zot pran zot zete. War? Prezan, moman sa lalwa i bon, e sa lalwa osi protez nou zannimo. Ler nou'n anrezistre nou lisyen, si nou lisyen i perdi, ou lisyen la i ganny war, nou lisyen i ganny rann kot nou, si nou idantifye nou lisyen, i kapab ganny rann kot nou. E en lot keksoz ankor pour lately la, i annan kantite dimoun ki vin raporte zot lisyen in perdi. Lisyen in perdi, lisyen in, ouswa in ganny vole. Me sa osi i ava protez zot pour kapab idantifye ou lisyen. Si ou annan soupson ou lisyen dan tel landrwa, ou pou kapab ale idantifye ou lisyen. Akoz mwan mon krwar i en bon keksoz. Prosesis lanrezistreman i senp. Ou kapab ranpli enn sa form direkteman lo nou sit web www.nba.gov.sc/dogs. Sinon, ou kapab kolekte enn sa form kot biro Lazans Biosekirite Nasyonal, premye letaz Orion Mall, nenport biro ladministrasyon distrik, klinik veteriner Union Vale, oubyen Grand Anse Mahé, oubyen kot stor rekizisyon lagrikiltir lo Mahé ek Praslin. Enn fwa ou'n ranpli sa form, retourn avek dan sa landrwa kot ou ti kolekte. Tou lisyen i ganny anrezistre anba non son met ki annan 18 an ou plis. Lanrezistreman i kout 50 roupi pour sak lisyen ki'n sterilize e 500 roupi pour sak lisyen ki pa'n sterilize. Letan nou zofisye i vin kot ou lakour, i pou donn ou en sertifika lanrezistreman ek en meday ble avek en nimero inik pour sak lisyen domestik ki ou pe anrezistre. Apre, zis ki i ava en pti pe pli fasil pour letan nou pou pase, akoz vi ki dan 2 an, nou bezwen repas ankor, si pou expire. Si ou ganny en lot lisyen, ou bezwen refer en lot osi, en. Mersi. Ok. Zofisye pou osi enzekte en microchip anba lapo ou lisyen. Sa en masin ki nou pou scan partou lo li. Nou gete si pa'n deza microchip. Ok. ki pa'n deza microchip. Sa i en nimerik, en microchip ki en nimero ki nou met anba lapo e unique li. E ki sa, nou met lo en database pour nou kapab ganny okenn keksoz. I pa fer ou lisyen okenn dimal. Non. E la nou repase. Nou gete si sa nimero in antre. Nou reget lo la si parey. In antre. Lo kote microchip, i pour enplimantasyon lalwa, i pou vin for en pe lo accountability. I pa pou zis sa, ou pou war benefis osi ki par ler fer kwa ou'n perdi ou zannimo, e ou sispekte kote ou zannimo i ete, ou konnen ou'n fini microchip li, ou kapab ale, ou a fer ou rapor, si fer kwa en dimoun in pran li. Ou a fer ou rapor avek lapolis, i ava al avek ou, nou scan, e ou pou war pour dir sa nimero ki anrezistre lo ou la, i la lo sa zannimo, and this is my dog. Ou kapab repran ou zannimo. Lo lot kote, se bann dimoun ki pankor vreman war kote nou accountable pour nou zannimo. OK, bann zannimo ki kot nou, nou pa fence, i al kot nou neighbor, i al trenn son kousen, i al trenn son savat, sa ki touy bann poul, lot, lot. La letan nou microchip nou zannimo, i apel pour nou, nou nimero i pou egziste, e tou nou pou bezwen konnen prezan. Annou fer tou sa ki posib, nou bar li, nou fence nou landrwa, nou zannimo reste andan kot nou. Akoz nou bezwen realize, nou tou nou kontan nou zannimo, me nou annan nou neighbor osi ki nou bezwen respekte. I painless sa prosedir. Wi, sa zegwi i en pti pe pli gro ki en zegwi normal, me selman once in penetre lapo, sa pti bout devan, then it's nothing. Barely ou ganny okenn problenm avek microchip. I annan dimoun ki per ki petet ou a ganny en issue avek, be non, i pa migrate, i reste anba ou lapo. Kapab bouz en pti git lanmenm parler, i annan bann, dan rar, ki kapab sorti kot ou'n met li, in ariv en pti pe pli ba, me selman i reste anba ou lapo. Dan ka kot ou annan en lisyen ki'n ganny kategorize konman lisyen restrikte, la i pou donn ou en lot meday kouler rouz ki sa lisyen i bezwen mete toultan pour pli byen idantifye li. I obligatwar ki ou steriliz tou lisyen restrikte. Lisyen restrikte i bann lisyen ki ganny determinen dapre zot kalite, ki ganny vwar pour dir zot annan potansyel pour kapab koz danze. Prezan ki arive, sa bann lisyen, zot ganny restrikte dan ki mannyer zot kapab, lekel ki kapab own sa lisyen. Lekel ki kapab own sa lisyen, kantite i kapab annan dan pei, savedir li zis son lakantite avek son, si i kapab breed, si i pa kapab fer piti, e bann keksoz koumsa. Lalwa i dir ou pa sipoze enporte, akoz i defann enporte. Si ou annan okenn lisyen ki restrikte ki antre dan pei Sesel, i sipoze fini sterilize, ou pa sipoze pey okenn advertise li pour ou kapab vann, ou pa sipoze okenn transfer li okenn lezot dimoun, i sipoze zis pour ou, ou pa sipoze pe breed li, ki nou dir nou pa sipoze pe krwaze an kreol, sa nou pa sipoze fer. American Pit Bull Terrier, American Staffordshire Terrier, Dogo Argentino, Japanese Tosa, Fila Brasileiro, tou bann lespes pit bull i bann ras lisyen ki ganny kategorize konman bann ras restrikte. Tou lisyen ki ganny anmennen dan landrwa piblik i merit anmare e anba kontrol son met a tou moman, eksepte pour bann lisyen gid ki asiste bann dimoun aveg oubyen bann dimoun ki annan serten dezabilite. Dan ka lisyen danzere ki dan landrwa piblik, si i pa dan en lakaz, i bezwen annan en gard otour son mizo, i bezwen anmare e anba kontrol son met a tou moman. Lisyen danzere, okenn lisyen ki poz en danze direk. Par egzanp, morde, grife, bann keksoz koumsa, ki kapab poz en dimal eksesiv anver en dimoun. Nenport ki lisyen i kapab vin en lisyen danzere. E actually, nou bezwen esper serten aksyon pour nou kapab konnen en lisyen danzere. Par egzanp, lisyen ki deza morde, menm si parey nou dir en lisyen lokal, in deza morde, then i ganny konsidere konman en lisyen danzere. Si i morde, laplipar ditan, lisyen letan i mord en fwa, i annan tandans pour remord ankor, i depan dan ki sirkonstans. I kapab en lisyen vre dan lafreyer in morde, me selman i kapab en lisyen ki, parey nou pe dir, danzere dan sa lenstans la. Parey legzanp mon kapab donn ou, en chihuahua, i kapab, i pa mesan ek dimoun, ler dimoun i vin dan lakour, me selman de kan i war scooter, i war bisiklet, nek i vini, i tay avek pour li, sa nou met li dan kategori, nou kategoriz li dan bann lisyen danzere. Ouswa i kapab menm si i annan lezot keksoz ki fer i pa, ou kapab war li dosil, me selman sel kou ou war li vini, se sel kou i lans lo en dimoun. So, still nou met li dan lisyen danzere. Sa ki ou merit fer, se ki ou sipoze, si ou konnen ou lisyen i danzere, en kou par egzanp kot ou lakour, ou sipoze fer sir kot ou i bare, normal, e ki pa ganny kontak pour li al dan semen pour li atak personn. E ki si ou pe anmenn li dan semen, parey pour fer legzersis, parey nou dir, ou lisyen sipoze fer li 30 minit legzersis par zour, ou sipoze fer sir ki annan en gard otour son mizo, i sipoze dan en lasenn ki pa plis ki 1 met distans avek ou, e ler nou pe dir en gard otour son mizo, i pa, ki nou dir li muzzle an Angle, ou bezwen fer sir ki pa ganny okenn dimal ek personn konmsi. Dabis mon lisyen, ou mon zanmi prefere lo sa later. Dabis mon lisyen. Mwan menm, mwan personnelman, mon'n konmans sonny lisyen apepre plis, apepre, easily more than 15 years ago. Me selman, nou'n annan lisyen, me selman sa closeness ki mon'n devlope avek lisyen, se apepre plis, en pti pe plis ki 15 an pase, me selman as an adult, pa vreman konman en zanfan. Pa tou lisyen ki ganny sa swen ek proteksyon ki Msye Kolesou ek son fanmir i donn sa ki pour zot. Bann propriyeter lisyen i annan en lobligasyon moral pour asir byennet zot lisyen. Sa i enkli donn zot sifizaman manze ek delo, en lakaz apropriye ek tretman veteriner apropriye kan i neseser. I malere ki bokou lisyen i ganny maltrete e neglize. Souvandfwa zot vin bann nwizans ek danze pour lasosyete. En kantite zot i vin rann lapel isi kot Dog Haven Providence, zis parey sa pti lisyen ki ti ganny sove letan en group zanfan ti pe esey noy li dan lanmer Anse Norde. Akoz dapre zot, son plim pa'n vin ponpon parey lezot pti lisyen dan sa porte. Parey nou lo nou kote, i annan kantite dimoun ki, ler zot rescue, zot vin, zot kontakte nou. Si nou kapab pran, nou pran. Kot nou pa kapab, nou ed zot pour kit sa zannimo se zot, zot anvoy portre kot nou, ki nou post online, ouswa si nou annan dimoun ki pe rod lisyen, nou anvoy sa portre, nou rehome en kantite lisyen koumsa lo sa sistenm koumsa, akoz nou refer zot ek zot met. Sa, la menm la, konmsi nou bezwen war kote sa registration, konmsi, konbyen i pou marse lo sa kote. So, apart from that, overall, mon krwar i en bon keksoz. I annan plen dimoun i per akoz zot ti pe dir avan, fodre ou annan senk lisyen, fodre ou annan isi, ou annan laba. Sanmenm sa ki plen dimoun ti pe per. Zot per pour al anrezistre zot lisyen, pangar zot annan tro bokou. Prezan zot pa oule part from zot zannimo, zot per pangar zot zannimo i vin ganny tire kot zot. Konmsi annan sa en garanti nou bezwen donn piblik Seselwa. Donn zot sa konfyans, sa konfidans ki zot pa pou perdi zot zannimo. Dimoun i lib pour annan zot lisyen, selman par kont, ou bezwen pran kont ki ou bezwen be a responsible pet owner. Savedir, tou sa bann lisyen i bezwen kapab ganny anrezistre, e ou bezwen mazin zot welfare, zot bezwen kapab annan ase manze, annan ase delo, e annan ase sa lanmour kot lakour, pour ki zot viv en lavi normal, parey animal welfare i mansyonnen. Nou bezwen realize pour dir nou tou nou annan limit. E nou bezwen, letan nou pe dir nou kontan zannimo, nou mazin zot benefis as well. Ok, i annan en serten area ki nou kapab dir i fit pour en zannimo. Nou pa kapab annan en pti lakaz, ok, 1 met par 1 met, ti annan en lisyen ladan, ok, nou anmas en lot, nou met ladan, i vin de, nou al anmas ankor enn, trwa, kat, pour met dan sa menm pti lakaz. La prezan, lekel ki pe soufer? Sa enn ki ti la depi lo konmansman, ki ti'n abitye avek son landrwa, sa grander li tousel, ki nou'n anmenn trwa, kat lezot zannimo. So nou bezwen mazinen, wi, nou pe donn zot manze and a roof over their heads, me selman annou konn nou limit. Ok, annou pran lakantite zannimo ki nou kapab handle. Akoz nou pe war la, bokou dimoun ki annan apepre 15, 20 zannimo kot li ki prezan ki pe dir wi tro bokou pour li. Me letan nou ti annan de, nou ti kapab sterilize e reste ek nou de. Nou'n ariv senk, oke, nou'n ariv senk. Annou sterilize, reste lo nou senk, be letan nou monte 10, 20, 30, la prezan i vin problenm lasosyete, i pa vin zis ou problenm, ou nepli kapab tenir, me sa senk lisyen ki'n vin 15, 20, i pe disturb en lot dimoun prezan. So nou tou nou kontan, me selman annou annan nou limit. Letan nou konnen nou annan nou gran backyard, nou zannimo i taye, i larg, i ganny son manze, i ganny roof over their heads, fine. Nou a pran lakantite ki nou kapab, me selman nou bezwen regle. Andrew i en lot dimoun ki pasyonnen e annan en gran lanmour pour son lisyen. I sonny lisyen akoz i kontan zot e i fer reprodiksyon lisyen pour vann. Nou ti rankontre li pe donn manze son bann lisyen. En repa balanse i tre enportan pour asire ki son bann lisyen i viv byen e reste an bonn sante pour li kapab ganny en benefis. I depans bokou lo manze lisyen. I en responsabilite moral pour ki ou vin en met responsab pour ou lisyen. I annan plizyer keksoz ki ou merit pe fer pour gard ou lisyen an bonn sante. Nou annan bann sa senk freedoms ki nou sipoze pe swiv, sirtou si nou annan zannimo. Normalman nou bezwen focus lo son well-being fizikman, mantalman. Apre nou devret pe organiz son lanvironnman kot i pe viv. So lo kote sa senk freedom li menm li, mon pou pran lo kote thirst and hunger. Ou devret pe donn en manze balanse, ou devret pe donn son delo prop, pa kit en delo la en zournen antye, non. Si pa ou vini ou war en de pti debri ladan, ou bezwen tire, toulezour nou bezwen sanz sa delo. E manze, letan nou pe konsider manze, nou bezwen realize ki nou pa kapab donn pikan, nou pa kapab donn lezo, akoz tousala i pou afekte en zannimo osi sa. Nou annan lo kote discomfort. Nou bezwen fer sir ki i annan en proper shelter pour nou met sa zannimo ladan. Nou pa kapab pran en zannimo kit deor, lapli, soley, i ladan menm. Nou bezwen rod en fason pour nou kapab fer sa lisyen konfortab. Zis parey nou, nou asize dan salon, nou pe get televizyon, nou pe relax en pti gin. Sa zannimo osi i bezwen pas parey, ou konpran? Akoz tipikman ler ou get en zannimo, i parey en marmay ki nou pe ed li grandi osi. So, nou annan lo kote distress, lo kote fear ek distress osi. Nou pa kapab vin azir arogan avek, la parey la, ou war li in azit en pti gin. Mon pa pou anforsi en keksoz lo li pour mwan osi, mon lenerzi pou vin en pti pe arogan. Fodre osi ou relax, ou kapab konpran sa zannimo osi. Nou annan lo kote pain, injury avek disease, ki nou bezwen fer sir ki si nou war en pti siny, fer konmsi li byen toulezour, zis en sel kou ozordi mon war li, i nepli zape ler mon pe vin anmenn manze. Nou bezwen kapab realize pour dir, be, i bezwen annan en pti problenm la. E si nou war i annan en pti problenm, direkteman nou bezwen al kot vet. Akoz parey mon'n dir, parey en marmay, so nou bezwen rod en fason pour nou kapab donn li sa latansyon medikal ki i deserve li osi. Nou bezwen osi fer sir pour dir bann zannimo, i spesifikman lisyen dan sa ka, zot ganny medikaman. Par egzanp, isi i annan bann viris, i annan bann lezot maladi osi, parey leptospiroz, ki nou fer sir ki sa bann lisyen i ganny zot vaksen. Zis parey dimoun i ganny son vaksen letan i ankor zanfan pour prevansyon bann maladi, zot osi pour prevansyon maladi. E ladan i annan bann maladi ki ase danzere. Par egzanp, parvo. Ok? So nou fer sir ki sa bann lisyen, sa bann zannimo osi zot annan akse avek sa bann servis medikal. Zis parey en dimoun i annan medikal. E osi ki zot ganny tretman kont lever. I annan de main one, mazer, se sa, se lever dan vant, right? Apre sa, enn ki nou apel lever dan leker, nou dir li heartworm. So sa de tretman i bezwen ganny fer regilyerman. E sa dimoun, zot kapab, si zot napa lenformasyon, zot kapab vwar zot veteriner dan distrik ouswa menm atraver nou bann website, ki zot ava vwar en pe lenformasyon lo la, edik zot lekor lo la, lo sa kote medikal. E Medikal, i annan son kote surgery, i annan tou son lezot keksoz osi ki i bon si ou pa asire ki ou lisyen i gannyen, ou sat i gannyen, ou zannimo i gannyen an zeneral. Kanmenm en call veteriner e zot ava donn ou en konsey pli devan, plis ki sa. Nou annan osi lo kote pour nou kapab donn li lespas pour li fer son legzersis. E i osi bezwen en pti konpanny. I pa kapab tou tousel, konpran? I osi bezwen annan en, i annan lisyen ek sat ki pou ale, i en konpanny, pa neseserman ki si ou annan en lisyen, ou bezwen en lot lisyen. Non, si ou annan en sat, sirtou zot in grandi ansanm, i annan letan ou kapab war sat ek lisyen pe zwe. I en konpanny akoz nou koze, nou konpran kanmarad, me zot osi, zot konpran kanmarad dan zot prop langaz. I osi annan bann keksoz ki ou pa merit pe fer. Par egzanp, pa donn ou restan manze lisyen, pa zis donn li latizann ki ou pe servi, ou merit pe konsilte en veteriner, pa koup zorey oubyen lezot parti lekor lisyen, parmi lezot. I annan plis lentere pli ale dan reprodiksyon lisyen pour vann zis parey Andrew i fer, oubyen zis pour sonnyen koumsanmenm. Sa lalwa pe enpoz serten kondisyon spesyal ek standar pour reprodwir lisyen pour vann. Sa i enkli dimansyon ek laranzman lakaz lisyen, lakantite lespas, laranzman avek en veteriner, parmi lezot. Mon krwar i enportan pour annan lalwa pour regulate en pe keksoz, pour annan en striktir kot nou kapab fonksyonn anba la. E mon krwar i enportan pour annan lalwa. Lenplimantasyon sa lalwa is something else, prezantasyon sa lalwa is something else, me selman lalwa li menm li, mon krwar i enportan pour annan en lalwa pour safeguard sa bann lisyen zot welfare plito. So, i enportan pour annan. Zis ou pe gete dan semen, ou pe pase, ou transpor, ou war lisyen partou, i pe marse, ou war kanmenm i annan owner, i annan en seng dan son likou, me selman ou pa konnen lekel son met. Me mwan, mon krwar i neseserman, si ou annan ou lisyen, ou responsabilite, ou pou bezwen kit ou lisyen kot ou, anmenmtan ou konnen ou pe sonny en lisyen, i kot lakour, i pa pe al dan semen pour li mord dimoun, i pa pe fer vandaliz. Mwan, mon krwar neseserman ki parey gouvernman i pe met en pwen devan, i neseserman pour ou kapab pey ou license pour lisyen. Si ou lisyen i tonm dan semen, i mord dimoun, sa dimoun i a bezwen konnen sa enn pour sa enn, ouswa si in perdi, sa enn i tel landrwa, madanm vini la ou, whatever, msye, la ou lisyen la, tel keksoz in arive, koumsa. Sa nouvo lalwa lo kontrol ek proteksyon lisyen i pe asire ki dimoun i respekte bann standar, ki swa ou sonny lisyen par pasyon oubyen pour vann. Enn fwa ki ou'n anrezistre ou lisyen e fer sir ou respekte zot bann drwa, ou latet i anpe. Ou pou bezwen renouvle ou lanrezistreman tou le 2 an.